शाबाश बेटा। Nugui mankha norok o mwsamung tabuk social media o busujora tui viral wngtongmani. Modo he mwsamung chung agibo nukha Uma Devi no mwsamani. Tabuk hwngkha Mata Shanti Laxmi Devi ni orobo nukha. Kok hwngkha moso je saloke mote manero kaham kaham kaye buino nali mote relayo. Hor ni jora phake no hor wngkha no tamni bagui mote heke ma mwsa. Ang tabuk jor tui phano romi mai KOKBOROK ni o hor jora phake tamni bagui mote khai ma mwsa. Agibo mote hekino Uma Devi mwsawi je heno viral wngkha. Tabuk bo Mata Shanti Laxmi Devi bo mote haino viral wngwi tongjuka mote mano hwnwi ba motai saga hapayu hwnwi. Hingkhe norokhe o mwsamung rok nungmani pore tabuk social media o amarok viral wngtongmani pore norokhe tamo sanani uchung kisa comment khai sadi. Tai video no jodi no chajakha khe like subscribe share khaide mote haite kotal kotal video rok manani bagwi.